Dhâr andi' poto, dhâr andi' poto. Amin. Dhâr andi' poto, dhâr andi' poto. Amin. Dhâr andi' ana', dhâr andi' ana'. Amin. Ampon sè andi' ana', na'-ana' dhâddhi orèng molja. Amin. Kompoy dhâddhi orèng molja. Amin. Malar moghâ terros sehat. Amin. Terros lanjhâng omor. Amin. Bhâdhânna samporna. Amin. Ada perintah Rasulullah melaksanakan salat Id. Rasulullah memilih tempat semasa hidup beliau bâdâ è kota Madinah ka'dinto. Kali ini, jamaah Kiai Musleh yang terdiri dari 814 akan ziarah ke Baqi dan berkumpul di depan halaman Masjid Ghamamah dan Masjid Abu Bakar. Oke, kita tanya-tanya dulu untuk jemaah. Mas, untuk pagi hari ini kita mau ke mana ini? Untuk acara pagi hari ziarah di sekitar Masjid Nabawi. Ya. Jadi, masjid Nabi Muhammad yang pertama, masjidnya Abu Bakar. Abu Bakar. Jadi, makam, makam, makam. Baqi ya? Sekitar masjid. Ya, ya, ya. Dengan Bapak siapa? Sasmito. Siap. Pakong. Ini dengan? Hendri, Pakong. Siap, mantap. Semangat. Sudah nyegah ya? Nyegah sudah. Belum. Ya. Oke, kita lanjut. Bah, sehat, Bah? Sehat? Lastarè sarapan, Bah? Siap, siap. Anu, Bah, mon pelengngen ngibâ bodrek, Bah? Oh, mantap. Siap. Ya, rè bagian ketua, ketua apa nih ya? Tukang ojek ini. Jika ada jemaah yang tambeng, maka ini bergerak ini. Siap, selamat bekerja, Bosku. Baik. Marudam, marudam, parabetan, malè lekkas, Jumat polana. Torè, torè. Mulai merapat, mulai merapat. Ayo, ayo, kumpul, kumpul, kumpul. Ini bagian sè wing glowing, ah. Wing glowing, ah. Iya, kalau cewek itu kan glowing. Ngèrèng, ngèrèng. Torè, torè, parabetan. Parabetan, parabetan. Rapat, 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 merapat. Torè, keliling, keliling. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sè molja sadhâjâ para gaid, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ para habaib. Sè molja sadhâjâ jamaah umroh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah yang bekerja sama dengan PT Arudam 99. Malar moghâ terros sehat. Amin. Terros lanjhâng omor. Amin. Bhâdhânna samporna. Amin. Berangkat abhâreng, palèman abhâreng. Amin. Sadhâjâ sejajar. Amin. Penantian padâ sehat, padâ lanjhâng omor. Amin. Kaulâ sareng panjhennengngan sabbhân arè lèbât nèng è masjid panèka. Kaulâ bân panjhennengngan seakan-akan tidak ada apa-apanya masjid panèka. Tapi ternyata ka'dinto mengandung banyak sejarah. Ka'dinto masjid, ka'dinto masjid nèka banyak sejarah. Dan ini harus kita ketahui. Kenapa? Karena kita orang Islam, mènabi kaulâ bân panjhennengngan terro dhâddhiyâ orèng yang betul-betul Islamnya Islam kafah, maka kodhu tao ka sejarah. Sehingga kaulâ bân panjhennengngan kodhu onèng bahwa dalam Al-Qur'an, sepertiga isi Al-Qur'an ka'dinto adalah berisi cerita. Sepertiga isi Al-Qur'an itu adalah berisi cerita. Maka cerita ka'dinto adalah menempati suatu yang luar biasa dalam Al-Qur'an. Maka dâri ka'dinto, salah satu juga kesuksesan Ghustè Kanjeng Nabi karena juga mengikuti cerita-cerita dan sejarah-sejarah nabi-nabi sebelumnya. Maka dâri ka'dinto, kaulâ minta tolong, karena kaulâ ta' patè sehat, dâ' ka Kiai Fahrul Razi ka'dinto sebagai koordinator dari gaid sè memimpin samangkèn ka'dinto untuk menjelaskan sejarah. Ini adalah masjid apa, ini masjid apa yang harus kita ketahui. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para masyayikh, para habaib, para jemaah dhuyufullah, dhuyufur rahman, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, atau kita kenal dengan JJSI, Jalan-Jalan Santai Suburkan Iman. Amin. Amin. Insyaallah. Jadi, mangkèn panèka bhâdhân kaulâ sareng para ajunan lerres dhâbuèpon kèyaè, bân arè ka'dinto lèbât ka'dinto tempat èngghi. Ngghi. Bhâdhi èterrangngaghi sareng abdhina, tempat ka'dinto para rabu sadhâjâ dhimèn è zamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih odi' è sowarghâna Kanjeng Nabi, sè èsebbhut sebagai Madinatur Rasul, kota Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka seluas pagar masjid saja. Luas pagar masjid nèka adalah Madinatur Rasul, kota Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu, Bapak Ibu sekalian, syariat Islam kemudian baru berjalan di kota Madinah. Kalau di Mekah, hanya dua rukun Islam, dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian, 2 tahun sebelum hijrah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima perintah salat lima waktu. Samponna ka'dinto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pindah ke kota Madinah, baru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa melaksanakan salat Jumat, kemudian bisa membangun masjid, kemudian syariat-syariat yang lain pun dijalankan atau diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di kota Madinah Al-Munawwarah. Kemudian ada perintah puasa, ada perintah zakat. Dan setelah itu, Bapak Ibu sekalian, ada perintah Rasulullah melaksanakan salat Aid. Rasulullah memilih tempat semasa hidup beliau bâdâ è kota Madinah ka'dinto. Dâlem 10 taon Rasulullah odi' neng kota Madinah, beliau melaksanakan salat Id di luar masjid selama sembilan kali. Satu kali dilaksanakan di masjid, itu karena hujan, karena ojhân. Jadi banyak neng Indonesia nèka, bhâdhân kaulâ nyaksè'è, banyak para alim, para ulama nèka salat neng lapangan èngghi. Ngghi. Nah, ka'dinto ampon ècontoaghi sareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tempat ka'dinto Rasulullah pindah-pindah tempat. Jadi pindah-pindah tempat, Rasulullah pernah è ka'dinto, pernah è ka'dinto jhughân, bân pernah è budi ka'dinto, è budina Saudi Post, bân pernah è masjid sè èolathin. La ka'dinto mangkèn, pas è sa'at kerajaan ataupun Khalifah Umayyah, Raja Abdul Malik bin Marwan, panèka membangun di tapak Rasulullah salat itu, dibangun masjid. Tapè nèka bânnè masjid syar'i ghi. Bânnè masjid syar'i, masjid sè èbangun khusus untuk masjid. Jadi masjid tempat sujud saja ataupun musholla kalau di Indonesia ghi. Ngghi. Jadi nèka tidak cukup syarat untuk dilaksanakan salat Jumat. Tapi kalau lima waktu hanya dari maghrib sampai isya saja. Masjid ka'dinto ènyamaè Masjid Ghamamah. Masjid apa? Ghamamah. Masjid Awan. Kemudian nèka Masjid Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Masjid Sayyidina Umar, kemudian di sana Masjid Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kenapa dinamakan masjid seperti ini? Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, Bapak Ibu sekalian, Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah, beliau salat di tempat ini. Ini juga tapak Rasulullah. Kemudian Sayyidina Umar salat di sana. Sayyidina Utsman kembali ke sini lagi. Kembali ke sini lagi dan Sayyidina Ali salat di tempat Rasulullah yang di sana. Jadi, sè masjid sè potè ka'dissa' tempat Sayyidina Ali alaksana'aghi salat Id bersama jamaah, bersama para tabi'in dan sahabat yang masih hidup. Nah, ketika itu, Bapak Ibu sekalian, di sini dinamakan ada tambahan masjid selain Masjid Utsman bin Affan adalah Masjid Ghamamah. Ceritanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika salat Id, beliau berkhutbah panjang. Dan ketika itu cuaca panas. Jadi panas Madinah nèka, manabi Madinah nèka cellep, cellep. Lebbi cellep ètèmbhâng Mekka, manabi panas, lebbi panas ètèmbhâng Mekka. Ka'dinto para sahabat yang mendengar khutbah panjang Rasulullah gelisah karena kepanasan. Akhirnya tiba-tiba di atas para sahabat dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tempat ini ada awan. Lah nèka kemudian dinamakan Masjid Ghamamah. Masjid Ghamamah. Èngghi ka'dinto sakalubit dâri abdhina saka'dinto. Ngèrèng, ya. Hikmahèpon abdhina nyo'on dâ' ka ajunan sè molja Kyai Muslihatna. Mènabi tempat ka'dinto pernah ètèdhâ' sareng Kanjeng Nabi, mènabi tempat ka'dinto pernah ètèdhâ' sareng Sayyidina Abu Bakar, mènabi pernah ètèdhâ' sareng Sayyidina Umar, Mè' Nabi pernah ètèdhâ' sareng Sayyidina Utsman, berarti lampet ka'dinto jhughân ètèdhâ' kaulâ bân panjhennengngan. Malar moghâ lampet sè ètèdhâ'-tèdhâ' ka'dinto abhâkta kaulâ bân panjhennengngan. Amin. Malar moghâ kaulâ bân ajunan dhâr padâ salamet. Amin. Malar moghâ padâ barokah. Amin. Kaulâ mangkèn terro arèng-parèngnga ka panjhennengngan sabellum panjhennengngan bhubhâr dâri Madinah. Pèrengngaghin, pèrengngaghin. Bâdâ pottra dâri Habib Abdul Qadir. Habib Abdul Qadir Bilfaqih, Darul Hadis Malang. Kèrno pernah pateppangghi sareng orèng binè', ternyata pottrana ka'dinto dhâddhi orèng alèm kabbhi. Dhâddhi orèng saleh salehah kabbhi. Èngghi? Ternyata pottrana ka'dinto, pottrana Al Habib Abdul Qadir Bilfaqih, ka'dinto pas atanya ka ibu'na ka'dinto, "Panjhennengngan ma' pottrana ma' dhâddhi rèng bhâghus kabbhi. Gara-gara ponapa, Bu, Nyi?" Apa kata beliau? "Abdhina mè' Nabi adu'a ngangghuy du'a bhâsana abdhina." Apa katanya? "Jadikan anak kami itu akhlaknya sebagaimana akhlaknya Rasulullah. Jadikan kesabaran anak kami sebagaimana kesabaran Rasulullah." Terros èpabâli ka Rasulullah. Dhâddhi, mompong mangkèn empèyan bâdâ neng Madinah, empèyan para' palèmana. Lagghu' ampon palèman sampèyan ka Mekkah. Dhâggi' malem sampèyan pènta to-potona sampèyan neng è masjid. Pènta to-potona sampèyan neng è masjid. Malar moghâ dhâr mustajabah. Amin. Amin. Panjhennengngan tidak dikecewakan oleh Allah. Tidak dikecewakan oleh Rasulullah. Napa sè èpènta sampèyan mustajab. Napa sè èpènta sampèyan malar moghâ makbul. Amin. Bân sè ta' andi' poto, dhâr andi'â poto. Amin. Sè ta' andi' poto, dhâr andi'â poto. Amin. Ampon sè ta' andi' ana', dhâr andi' ana'. Amin. Ampon sè andi' ana', na'-ana'na dhâddhi orèng molja. Amin. Ampon kompoy dhâddhi orèng molja. Amin. Bân malar moghâ panjhennengngan sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto. Malar moghâ bâdâ nadrah dâri Rasulullah. Amin. Èolatè sareng Rasulullah. Amin. Kita mangkèn bergeser ke tempat berikutnya, langsung ke tempat di Saqifah Bani Sa'idah. Ngèrèng.